If you enjoy Gaeilge Weekly, want to begin feeling truly confident speaking and using the Irish language, don't forget to become a Learn Irish Online member today. I'm not going to bore you with the details of it. The membership contains so much that we'd probably be here all day. What I am going to say is head over to patreon.com/Learn Irish Online and sign up for a free trial today. If it's not for you, you can cancel anytime, but last year 92% of all signups continued past their free trial because it immediately helped them with their confidence as Gaeilge. How? By getting them using the language from day one and not just teaching token phrases or outdated proverbs. So sign up today at patreon.com/Learn Irish Online or on the Patreon app to start speaking real Irish with real confidence. Hi folks, fáilte arás chuig Gaeilge Weekly fáilte chuig EAGRÁN nua den show míle buchas as a bheith géisteacht mar is gnách. Agus an tachtan seo an show, bhí mé géirí dír isteach arís scéal éigean ó stair na hÉireann. Agus ní scéal anna cháúil, ní scéal a bheith sarólas ad chana féin nó inrad mar sin, ach scéal agus duine nachhfuil nó seansma nachhfuil aithne BHFAD orthú. Agus tá mé chun ceist a chur ort chun tús a chur leis an bod chréile seo. Tá mé fáig smaoine faoi léachraí sport na hÉireann. Cén daoine a bheits tusa ag smaoine fuchu. Mar hampla, an méchtú ag smaoine faoi Roy Keane, an méchtú ag smaoine faoi Sonia Sullivan, an méchtú ag smaoine faoi Casey Taylor, na Michael Carruth, an méchtú ag smaoine faoi John Giles, nó Liam Brady, an méchtú ag smaoine faoi Brian O'Driscoll béidir. Well, cínta go mbeidh lá daoine ag smaoine faoi na hannachaí sin agus na hannachaí tipiciúla agus cáúla sin. A céird faoi lad dar bhanam Patrick O'Connell. Mar tá mise is sa bhfuil an tachtan seo ag taifeadú an leagan seo de Gaeilge Weekly. Agus thart ar 3 nó 4 kiloméadar weim tá Estadio La Cartuja. An stad mór an so is sa bhfuil ina mín beisios nó réal beisios chun a theidéil omláin a thuirt dómh ag gimmert faoi láthair tá siad ag déanamh as renovations ag an gná áit ina mín siad ag gimmert, so tá siad ag gimmert ag an áit seo dar bhanam La Cartuja faoi láthair. Agus is stair réal beisios ní lech le Liga nó sra na Spáine a bháin búta acu. Bhuaigh siad an sra sin in 1935 agus céimhí mar an bhaineisteoir an bhliain sin ach éireannach agus lad ó bhlách lia dar bhanam Patrick O'Connell. Now, cínte nach sé sin arolalas ad. Ach i bhfad níos mó ná sin, bhí a lán rudaí eile arsúil ag Patrick O'Connell agus sesin bio idir 887 agus 950. Ná bhí bortha munhfuil mór an simad is sport nó is soccer, ní bha méid díú seach nómarcha ar an soccer, ba méid labhairt faoi Patrick O'Connell go generalt agus an saoil dochreidse a bhí aige, agus just an cúpla bullet points a thuirt Steve, ribh a híon mud tríd an scéal omláin. Éis le seo, mar i ri saoil Patrick O'Connell seo iad na rudaí a bhí arsúil aige. Bhí sé mar captain Manchester United tar éis bogu go sasanna ó bhlách lia. Bhí sé pórtach nó bhí sé ar an borc ar énos nar bhí match-fixing scandal an bhór in 1950 i cluiche idir Manchester United agus Liverpool. D'oibrigh sé i monarcha munitions dos na bhreatanig i ri an chéad cogad damhanda. Dág sé a chláán agus a bhain céile gan insint tada dómh chun dulgadtí an Spáin agus saoil nua a chothú dó haon híos an sin sa Spáin. Bhuaigh sé La Liga nó sreat na Spáine le Real Betis, tar éis a bheith ina bhaineisteoir le Racing Santander, agus in níos sin thuaigh sé go club de football Barcelona an club an cáú béidir an club is mó ar domhan, agus bhí sé mar chuid den Éireann agus chuid den Iireacht chun an club a hábháil nar bhí a lán drochordaí arsúil agus nar bhí Barcelona an the brink mar a dearfá agus beagnach chun dul out of existence i ri na trochadaí.
Ní sin bhí sé fós ina bhanistóir ag áit na difriúla timpeall na Spáine agus in 1950 fór sé bás i London agus bhí sé in unmarked grave nó uí gan éon marcháil ar chur be. Cé gur bhain sé an méid sin rudí amach ina héal, fór sé bás gan tada seachas an bochtanas agus a lán sinnas comhma. Agus ó hin, anis beag nach 7 bliain tar éis dó bás a áil, níl clú ag beag nach éon éannig ar chur be cé hé nó cé bhí ann, maidir le Patrick O'Connell agus an scéal a bhí aige. So, marall, ghfuil mise, mar chuin agus éannach a bhí i mo chónaí Isabel, agus i mar slóna freisin, agus níl sin lista fada, cínta nach bhfuil mórnig, cínta nach bhfuil mór an éannig I ré an starra ina gcónaí sa dá áit sin. Mar ealar sin, tá mé gúrsáis ní ómós a dhéanú dó, mar rinne sé an drochrodig comma, so ní seo endorsement le gachrud a rinne Patricio O'Connell. Ach bhí mé géirí a scéal a rint, agus labhairt beagnaín faoin scéal do chreidsa a bhí aige ire a héal. So, mar derm I gcónaí ribh na scéaltaí seo, ní starí nó historian mé héin, tá gach iireacht déanta am, chun déanú cinnte ghfuil gach rud, ghfuil gach dáta agus gach sunra fearfa sa scéal seo, má tá rud ag an mícheart am a rís ní starí mé agus tá bronnam ach ceapan ghfuil beag nach gach rud fearfa an seo agus ghfuil an scéal ceart am. Ach an rud granmhar leis ná tá seachtaí dachar chun teacht ar ólas ó héal Patrick O'Connell. Níl le lán faointí difriúla ar lína agus tá lán sais ráflaí nó rumours maidir le rudaí difriúla. So, tá mé tar éis úsáid a bhaint as an ólas atá ceart nó atá sais verified agus b'éidir gur luí mé ceann nó thó de na ráflaí I ri an EAGRÁN seo ach ar nó ní féidir a bheith cínte faoin na ráflaí. So, rugú Patrick O'Connell im lá clia sa bhliain 1887. So bhí éire fós mar chuid generaí daontí a bhí sé seo thart ar 3 bliain nó fiú níos mó 3 bliain ribh an nabhsplachas a bhaint amach ar nói bhí blá clia an a bhocht ag an óir sin, bhí an faibanna difriúla is teann agus the tenements agus aon duine bhfuil tar éis beidir the plough in the stars or the plough in the stars sin an taide letáir, bhí sé á dhéanamh agam don óirteist ach sin tamló hin inis ach aon duine a lei an leabhar sin nó a lei an pléis sin ba is agah an bochtanas agus na faibanna a bhí ann agus na slums fiú a bhí ann im lá clia ag an am sin agus a bhéh ann ar fá bhhad níos bó blianta I níos sin ach agus sé sin ag fáú níos sim lech lia bhí sé déanú chá rud go le lán daoine dag sin scoil soch lua agus nuair bhí sé sin thart ar 4 bliana ag díos hána féin bhí sé gobar I Boland's Mill im lá is cinnte gur Boland's Mill anna difriúil sa bhliain 900 mar hampla gumráid le inis ní ar Google agus Amazon agus na tech giants an sin ag an óir sin. Agus bhí sé gobar Boland's Mill mar fórman agus freisin bhí sé go mar soccer agus imar an anha a bhí an sa soccer. Bhí sé gobar le nó ag gimmert go leis cé le clubna difriúla timpeall lech lia agus an sin bhog sé hús go Belfast Celtic hús go béal féirste agus sé sin thart ar 20 bliain díos. Now, ag an óir seo bhí sé an chunra profisiúnta aáil le béal féirste, bhí sé ina chónaí ar an Falls Road nó bóthar na bháil mar dear fá ascoil go áit ag an fíorchaú I méal féirste le lán fáil na difriúla agus I 9 is aní agus sé sin inis 22 bhog sé trasna go sasanna agus chiní sé chunra eile le Sheffield Wednesday. So nó bhí Sheffield Wednesday anna cháúil is asan ag an am sin agus bhí Sheffield mar cheanta na catharcha is cáúla ag an am sin maidir le soccer agus sport is asanna. Agus díoch siad 50 punt, ní 50,000 nó 50 milliún cos le leithintí seo, a 50 punt
Hon Patricio O'Connell agus lad eile dar bhrean Peter Warren ó chinú agus a thuirt trasna go sasna hon imirt le Sheffield Wednesday. So, fa cúpla bliain bhí sé imirt le Sheffield Wednesday, bhog sé go Hull City, agus an sin bhog sé go Manchester United in 1940, agus d'ir sé mar an chaptain go hán tapi. In 1940 hána féin bhí sé mar chaptain Manchester United sa rís na rion muid ag smaoinú faoi captain Manchester United agus éan ag beidir go míid ag smaoinú faoi Roy Keane nó beidir George Best ach ní bhíon aine réile ag smaoinú faoi 1940 níos mó ná 100 bliain ó inis agus Patrick O'Connell. So, bhí an chéad chug da de dúirt rééis tosú ach fós is as na chréicní siad an chéad séisiir sin 1940 agus bhí Patrick O'Connell ar an borc inar rud ag an anna conspóideach. Bhí sé ar an borc nar a match-fixing scandal ag gluthe an chluiche déarnach ag deire an séisiir in Liverpool. So, bhí Liverpool sábhailte ní rah bhí sé mar dead rubber de Liverpool ní an cluiche sin mar hábhaach ach bhí ar United an cluiche a bhuachan chun fannach sús agus chun an relegation a cheachans. Agus bhí siad a dóanáid ach bhí sé beagnaíonn suspicious agus tar éis fistracán beag tháinig sé amach gur match fixing i gceist. Agus bhí is ag land in a himráí gimmert nach mai soccer agus nach mai Division 1 atá mar an Premier League léonnta seo nach mai sé siúil an bhliain ar gion mar an gheall ar an cogu seo agus the Great War nó World War I mar cholíonn mud ar na léithintí seo. So beidir grá si géirí beagnaí níos mó airgid a thuile agus ní rá Patrick O'Connell go hofigiúil ní fórthas cionnta so ní rah sesin mar chuid gin scandal seo ach agus seo beidir an chéad ráfla atá gceist. Bhí kick pinos aige nó penalty kick aige i ré an chluiche sin agus níor scóráil sé agus ní rah sé fiú congrach dói a scóráil mar bhí sé a long way over the bar. Rosed mar a dtíar fá. So dear na lá daoine beidir grá sé actually Portruck bhí sé haon an ád ag an buinte sin agus beidir grá siad géirí fannacht go dtí níos déine sa chléthe chun an dara cúil a aimimsú mar an díal a bhí acu nó an cóintú a bhí acu bhí sé sin chun an cluiche bhuacant a dó an ád agus ar an bhí an agad curtha síos acu ar an betting lines chun dó an ád a ád sa chléthe. So Arino, sin scéal a láile agus ní bhaid is a ghéine ag dó an rá sesin pórtach sa scandal sin an rá is aige grá sé sin mar an plán chun a dó a nád áil agus a aimimsú sa chluiche sin ach Arinos creithníonn sé sin ní bhíon éon coscéir bíon lifetime bans le héán imre eile ach ní bhíon le Patrick O'Connell ach really is cuma mar ar fear cúpla bliain an sin bíon an coga siúil ar nó idir 1940 agus 1980 agus ní bhíon éon soccer siúil. Agus níl sé seo cosúil na léithintí seo ina bhfuil imór in an beidir séasar arháin imirt agus cúpla milliún punt a bheith acu agus tá sí tá an sin don chuid eile dá héal. Ag gram seo ní ar mór an agad sa chluiche ar churbe, so bhí ar Patrick O'Connell postaáil tíomh mu den soccer. Agus cad rinne sé, well, hosí sé ag obair i monarcha munitions. Ag déanam munitions agus ammunition agus gunnaí agus gachar eile bullets le haid na Bratainnig agus na Bratainnig ag treads muhin sin ar an mórín in na Gearmánig. So bhí sé go mar seo agus rí seo an dara ráfla nachhfuil daoine cínte faoi. Ach rud a deirtar go minic máidir le O'Connell agus ar nó ag an am seo bhí lan rudí arsúil an éan comá máidir le éiríonach na cásca agus mar sinnte deirtar grá sesin ag obair an sin lena dreathóir. Tá muid cínte faoi sin bhí sé ag obair lena dreathóir sa monarcha seo is sasna ach deirtar gur tháinig sé arás go héireann nó gur chairí sé le daoine chun dulrás go héireann agus munitions a thabhairt amach lo chun carú le éiríonach na cásca agus carú leis an caibhlint a bhí arsúil in éireann ag am sin. Now, níl muid cínte faoi sin, so níl mé hunrá bhfuil sa sin céad fan géad ceart sin an dara ráfla atá agin inneo ag deirtar go minic gur hála sé sin. Ach rud ag an bhfuil muid cínte faoi ná grá sé gobar i monarcha munitions ag an am.
chun side note a chuirteach an seo bhí sé gobar lena dreithóir mar dúirt mé agus tá cúpla faointe a dearan grá a dreithóir Larry an tanam a bhí grá sé simú a laiad. So Calumán an seo dearan sé Larry O'Connell, an interesting character in his own right, being in the words of Mike O'Connell, is stocha goil sé sin dreithóir in the words of Mike O'Connell, a superb part-time opera singer, a fanatical Catholic and a fanatical womanizer, as well as a civil servant who successfully sued the British government for discriminating against him for being Irish. So bidr laig an caihime agralíano Larry O'Connell má tá mé an ólas all agus by Larry teachtarás chuig an scéal níos Janie sa scéal seo. Achar nói, bhí sé gobar sa monarcha seo agus tháinig deire leis an géad gogad damhanda in 1980 achar nói bhí Patrick Collinsáis out of the game cos le lán daoine le cúpla bliana nús. Bhí sé gairí níos sinne ag an puinte so comá hana féin bhí sé trocha héine agus ní rá sé an club mór aáil cosúla Manchester United nó conra aáil le club mór is asna. So bhí dul ó thuí agus fa cúpla blin bhí sé ag immert le club éigen in Alban agus cumála sin club éigen eile in Húscart hasanna. Ach ní rá siad Celtic Rangers nó Newcastle bhí siad le clubanna i bhád níos lú agus dúirt sé as tá mé créitní as asanna níl mé ag éirí níos ógia an seo ní bhaid mór an deisina agus an rud a rinne sé well I 1950 dág sé. Agus dág sé gan éon rud a rá lena bhain céile, bhí ban céile agus páistí ceapan cathair fáistí aige ag an buinte seo ach dág sé. Agus ní dúirt sé tada, agus an tain teagháil a bhí aige lena chláán I ré na 1950 agus na 1930 agus na 1940 ná Spanish pesetas an targad a bhí acu sa Spáin Spanish pesetas a cheolú arás sa fust. Agus sinné. So, cad a bhí sé ag déanú sa Spáin? Well, tá mé an landráid le sin I gceann cúpla second, ach just meabhrú beag má tá tú géisteach tíomhmuid te Patreon inis tá tú chun fógra ó clostal le Patreon agus an ballreacht nó membership Learn Irish Online so má tá tú géirí bhád níos mó cosú leis an bodchreile seo agus bhád níos mó achfaní chun carú leat agus difriocht ulmhór I dhéanú le a chuid muín le a chuid Gaeilge náid in dearmatón dul go patreon.com/Learn Irish Online agus tríal siar an asca a hosú hall an sin. Well, dús fór sé post le Santander nó Racing Santander an tanam ofagul atárthú agus fós atárthú go dtí an lá atá an neothán. Now, níl sam cín chuí a fór sé an post seo ag fór sé cínta nachra a Spáinis aige agus sé sin ag teacht chuig na Spáine cínta nachra ó aon bhéirle nó mór an béirle ag na himairí ag an seo ar nó tá sé seo rih aon globalisation nó rih an taontas orpach nó aon rud cosúla sin. So níl sam cín chuí a tharla sé agus níl mór an sonraí ar líon na madra le cín chuí a fór sé an post ach tá cí leis mar tá Santander hús an sin I dúsgart na Spáine actually fós ceapan ghfuil tú chun bád áil ó Rossléir I Gunné Loch Gorman hís an sin go Santander nó cínta ghfuil tú an cúpla bád áil ó hasanna ar éonos go Santander. So hui sé go Santander agus bhí sé an bhaintear an sin ó 1952 go 1959 ná ní rá aon sráth na Spáine ag an náam seo. Thosí sráth na Spáine nó La Liga mar a ghlítar ar na leichantí seo. Thosí sé sin I 1958 ach bhí siad ag immert bhí Racing Santander ag immert ina lán regional titles na regional leagues ag an náam sin. Tá Santander tíomh siad an áit dar anam Cantabria so bhí siad ag immert sa srá I Cantabria agus bhuaigh siad thart ar ceithre nó cúig headtail nó srá regional ag an sin. Agus ní ag féhocht bhí siad mar founding members de La Liga. Ach beagnaíonn ina sin tar éis a lán rudí difriúil agus lán sráhanna a bhaintseach agus a bhuachans le Racing Santander bhog sé go Real Oviedo. Na tá Real Oviedo soch congrach rilí de Racing Santander. In fact, is cuihanlum an Camino a dhéanamh cúpla bliain ó hin agus ní raibh seachtain amháin idir Santander agus Oviedo sin seachtain amháin agsúil, so cínte I gcóir nó ar an tréin ní thugann sé ach beidir ó nó ó go le idir an dá áit. So thuaigh sé go Real Oviedo agus bhí sé an sin ar feadh gábhlín ach
an tréimhse is cáiliúla nó an tréimhse is rathúla a bhí aige bhí sé le réal betis ó 9:30 go 9:30. So an seo sa bhfuil an áit a bhfuil mé inne tá rá ar nó rá club is mó tá Sevilla sin just sa bhfuil a Spáinis ar nóí agus tá réal Betis agus tá rivalry an bhór idir an dá club a gur sin scéal le haid lá eile. Ach ag an óir sin ní rá aon teidséil bútsa nó aon teidséil náisiúnta bútsa ag réal Betis ar nó i thosaí le Liga in 1928, so thuí sé sin go réal Betis ceithre bliana ina dhia sin. Agus fuair sé promotion go luath ó le sagúna sin anáis an dara rion thuas go rion a hain, agus i 1935 le cúpla cluiche fácha sa srá bhí réal Betis thuas an sin ar mhór na srátha ag uimhir a hain os cionn Real Madrid, os cionn Barcelona, os cionn Sevilla an chlub eile an seo is sa bhfuil. Bhí siad thuas an sin agus bhí Patricio O'Connell mar an bhainisteoireachs, bhí sé sin mar an mastermind ar seo. Arís ní leis agin nó Spáinis aige ag an buinte seo an rá sin an cumarsáid ceart a dhéanamh leis na himirí ach bhí sé déanamh go maith agus bhí sé buint a lán rudaí difriúla amach leis an glub. Agus mar dúirt mé sa lá dearnach ag tacla seachuig lá dearnach an neachtais. Bhí seans acu chun na Liga nó an srá a bhuachans. Bhí siad pointe nó rá faointe ceapan pointe amháin os cionn Real Madrid, so bhí orthú a gluthe dearnach in aghaidh cé daoine ach Racing Santander ar club Patrick O'Connell. Bhí orthú é sin a bhuachans chun déanú cinnte go raibh siad chun an teidséil a bhuachans. Agus tá scéal agus seo ráfla eile arís nímas cinnte faoi ag deirtar go minic an oíche ribh an chluiche thuaigh Patrick O'Connell isteach go áit in around na himirí ó Racing Santander agus dúirt sé dó, "Hi guys, remember me? Your manager from a few years ago. Listen, níl an cluiche tábhaach díobse an mórc ná bí ró, ná bí ró láidir nó ná bí ag immerts le an numarcha fuinneamh. Take it easy on us, mar a deir fan. Na níl mas cín san bhfuil sé sin fear ach deirtar ina lán foiointí difriúla gur tharla sé sin ach is cuma ar éanos an lád ar gion bhuaí Real Betis a cuaig an áid bhuaí siad an srá chail Real Madrid agus fós go dtí an lá seo agus mise imachónaí is sa bhfuil nílach Le Liga nó teidséil amháin búte ag Real Betis sa Spáin agus sin in 1935 le Patrick O'Connell mar an bhainisteoir. Dúchreide. Agus rud ag an eile simúil tharla thart ar an óir seo ná bhuail Patrick O'Connell le ban eile. Agus ban éarnach a bhíonn si. Now, sa bhliain seo i mbliana 2016, Gealam dit nachhuid mór an éarnig ina gcónaíonn seo fós. I gcomparáid le Malaga nó Barcelona nó áitina eile timpeall na Spáine. So cínta nach raibh beanach aon éarnig ina gcónaí an sa bhliain 1935 nó thart ar an am sin. Bhí sé seo ribh an Erasmus program nó an taint sórpach nó globalisation agus na rudí difriúla cosúla sin ach bhfuil sé le ban éarnach agus bhí cuma an cosúil ar an man éarnach seo mar a bhí ag an bhean a bhí fós arás is sasanna. An bhean a dágu í cúpla bliain roimhe. Agus bhí an tanam céanna ag cuma. So sin coincidence nó cótharlú beagnaíon aisteach ach sin an rud tharla. Ceapan grá an bhean an seo nína cinint faoi seo ceapan gur sí go beidir leis an ambasáid an seo is sa bhfuil ach nína céad fan géad cínta faoi sin. A bhfuil siad a chéile ar éanos agus thosaí siad caidirbh nua. Ach iníos sin thuaigh Patricio O'Connell go Barcelona agus ar nóí bhí Barcelona mar club an bhór fós an léinn de seo de sé mar le Real Madrid an club is mó sa Spáin agus ceantain na cluban is mó ar dain. Ach ba bheag nach ráisí den an leanantrá agus markdal tríd an tréimhse seo mar bhí lándrachrudaí agus lándeachruchtaí ag Barcelona agus ar siúl ag Barcelona ag an óir sin both on and off the pitch. So, in 1935 dúirt Uachtarán FC Barcelona Josep Sunyal, OK, tá La Liga nó tá sráb
bútsa ag an lad seo ag an éireannach crackálsa seo tá mé chun sesin a thuirt go Barcelona agus ba sesin mar an bhainisteoir an seo. So rinne si díal agus tháinig Patricio go Barcelona ach cad a thar le timpeall ar an óir céanna, well, bhí Barcelona ag strachelt mar chathair mar thosaí an cogadh cathartha an Civil War. Níor an mór an airgid timpeall na háta bhí an club agus an chathair ag strachelt is cuimhin am héan ar bhí mise I mo chónaí I Barcelona bhí lán áitina sais bunkers de friúla timpeall na catharach ina rád tú an old sais Civil War bunker a eáil agus an ráircha bhí acu agus bhí siad ag trid gothirthe Catalúnia bhí siad ag trid in áid Franco agus na forces agus an iirecht an fascism a chur timpeall na tíre. Agus cad a tharla de Josep Sunyal uachtarán Barcelona a bhí mar activist an the war le haid neamhsplachas Catalúnia dún war riú é. So, hui Patricio Hanlan sin, agus an lad a dúirt sé, nó a dúirt leis, okay, tá muid géirí go dagan tú an seo, well, fáin sesin bás tíbhas sé de cúpla mín ó tíbhas sé de blian amháin ó nar tháinig ó Conal go Barcelona. So cíns an sin, saolaí tú haon dá mé fá ag cur tús le post nua agus an sin srican tú an sin agus an lad a bhíon tú ag déilá leis le cúpla blian anús nó le cúpla mí anús Beiidir san negotiations. Fáin sesin bás. Ní bháin go bhhain sé bás ach go dún war riú é. Do chreidsa ach bhí an cogadh an lán na láidir agus bhí sé andeacair do Barcelona mar chathair ach comála sin mar chlub. Bhí landíine ag fág an na háte bhí si ag déanú iireachtáin asylum áil in átainna dhifriúla agus ormháin taon Patricio chun narás ar léonnta tíre go héireann. Fáin sé litir in éireann agus an sin tuigeann sé go bhfuil bás fáite ag Josep Sunyal agus dearann siad sa litir dearann Barcelona ní chaithí tú teachtarás muna bhfuil tú ag géirí tuigeann muid tá gacrad ag dul an olcas níor mór an airgad ag an club tá daoine ag fáil bás tá lant ina himairí ag fágáil agus ag éirí asylum áil in átainna dhifriúil muna bhfuil tú ag géirí teachtarás ní chaithí tú teachtarás ach tagann sé arás. Agus ní ag trucha seacht tá seans an réadúil nó tá seans má nach bhfuil an club nó nach maiid siad in an marachtal agus nach maiid siad in an fannacht bio margheall ar na deachreachtaí seo. So cad a dhéanann siad, téann siad ar tóir go Mexico. Tá lean sa sympathy in Mexico de cadatá arsúla Catalúnia agus muintir Barcelona muintir Catalúnia margheall ghfuil rialtas sosialíoch hálan sin acu in Mexico. Agus tá géirí trid an fascism is chuile eile. So téann Barcelona agus téann ó Conal agus tá Conal mar chuid généireachtainn an tóir seo a dhéanú. Téann siad go Mexico agus bíonn siad gimmert cúpla cluthe in Mexico agus ceapan beidir instance tá téantaí a freisin ach an náit bhí siad in Mexico agus bailíonn siad 5,000 punt is dóchas féidir leat rá ag an am níl sam céhhéad a bhí ann I pesetas a cheart ar 5,000 punt. Agus sin méid an bhór ag an am. I mean, dúirt sin in níd is a ní mar hampla díag Sheffield Wednesday 5 punt le Patricio Conal agus Imorella okay, ar an óid tá se seo 5 nó 2 blianas 5 ina dhé sin agus le inflation is chuile eile ach fós bhí 5,000 an mhór ag an am agus deirtar fós go dtí an látáine hon gur sábha líú an chlub leis an tóir sin. Mar an sin thuí siad arás agus bhí an targad acu chun leanann rá agus an sin chríicnaí an cogadh gábhlíon ina dhé sin agus bhí beagnaí níos mó sais normality. Ach nuair dearm gur nó gneachaí siad arás go dtí an Spáin agus gneachaí siad arás go Catalúnia, well, thuí cuid acu arás. Ach a lánt in na himróí dan siad in Mexico mar iad grabh siad géirí asylum áil agus ní raibh siad géirí fiú arás ar Catalúnia. Agus freisin ar an mád arás stop sé sa rank agus dá go lánt in na himróí sa rank. Agus dan siad sa rank an sin arís ag géirí asylum áil nó just gan a bheith géirí dul arás go Barcelona agus dul arás chuig an cogadh.
So sa deireadh ní raibh a cathair imreoirí a hui ras go Barcelona agus hui Patrick O'Connell ras. So tá sé an solar beidir go sé crachalta ach ní raibh éon agla ag Patrick O'Connell maidir leis na rudí seo agus maidir leis an cogu a bhí arsúil Barcelona. Now, níor an sé mór an ama eile I Barcelona ar nó I cosúil le an chéad chun damhanda I Sasanna stoppan siad líga, stoppan siad an Strat Náisiúnta agus na Barcelona gimmar sa Mediterranean Cup agus buan siad an Mediterranean Cup agus an sin fágan Patrick O'Connell. So ní bhíon an seans aige chun La Liga a bhuacinn sear nó ní bhíon an European Cup arsúil le an am seo tasníon an European Cup nó an Champions League mar atá sé na léithintí seo san 1950 ach fós fánan sé sa Spáin I rir an dara chugad damhanda ar nó ní rá an Spáin an a Portuach I rir an dara chugad damhanda ach tsin sé rasfuig Betis ar fa tamil freisin bíonn sé an bhaineisteoir ag Sevilla an club eile agus cinnte nach chuil mór an banaisteoirí ar thurbe is stair an dá club an seo is Seville nach chuil mór an banaisteoirí a bhí I gceannas ar an dá club ach bhí sin ag Betis agus ag Sevilla timpplair níd ag carcha sé is ra an dara chugad damhanda níte carcha cahar níte carcha cúig níte carcha seacht tsin sé ras chuig Santander I dúsceart na Spáine agus bhí sé sin mar an post-dearnach a bhí ag a fanan sé go níte carcha ní bhíon mór an rá rilí ag a ríis ag na clubbanna seo agus níl sé an rud ag an dhéanamh cosúil le cad a rinne sé le réal Betis na blianta roimhe sin in níte trocha cúig ach dén sé cearclór ach a lanse na methods atá go bhí siad sais outdated tá sé anna defensive mar bhaineisteoir agus chun sé a lan béim ar an taobh sin den chluthe agus ar an taobh sin den sport agus beidir go leanan an sport a raibh beaganín agus nisam gur dágu tíomhthír é beaganín ach níos sin róthabhdach maidir leis an scéal atá agin. Ag tarlíonn rud ag an anna simil freisin sa bhfuil níd sé chuige cuaig. So tá Patrick an Creithnia anis mar bhaineisteoir agus níl sé gobar is soccer sa Spáin I rint na léindí seo. Ach láháin tá Spáin ag immert imlá clia in éireann agus fear na hÉireann. Agus tá Dan O'Connell sin mac Patrick O'Connell tá sé imlá clia an ihe sin agus ar nó níl clú aige cáhfuil athair níl athair feice aige le beidir trocha bliain nó cearcha bliain an úsanis. Ach tá cúpla rud cloiste aige beidir gúil Patrick Holland sin sa Spáin agus beidir gúil cúpla scéal léite aige ar nó ní rá an intralín ní rá WhatsApp nó nod mar sin ach tá cúpla scéal beidir léite aige maidir lena athair agus go raibh athair ina chonaí hall sa Spáin agus a gobar le fur na soccer team na Spáine so tsin sé isteach go teachtormhaine tar éis an chluthe agus tá furan na Spáine an sin. Agus chuann sé ceist ar na Spáinnig Have you heard of my father? Have you heard of a man by the name of Patrick O'Connell? Agus Jared in Spáinnig leis, of course we've heard of him. He's very famous in Spain. Tá sé an na cháúil bhí sé in a bhaineisteoir Barcelona ag Real Betis. Bhí sé srá, bhí sé La Liga le Real Betis. Ar nóí tá sé clostágin, tá an tanam sin clostágin agus beidir gur cúpla imar a dimmer faoi stór Patrick O'Connell ire na blianta sin. So an sin, tá mission ag Dan O'Connell dearnta right, tá mission an dul trasna go dtí an Spáin, tá mission an dul go Seville an áit ar a Patrick ina chonaí ag an am sin agus tá mé chun casú le maithair. So téann sé agus actually leabhar scrífa aige faoi seo nó memorás beag scrífa faoin thuras seo san tá mé géirí gan lá é sin a léomh ag puinte aigen ach téann sé go dtí go Seville agus ní héan sé an bhá ceapam go do an é sin ará gan dáis. Bíonn sé ag labhairt le athair beaganín ach siad san ag dul timpeall na háitsa ar nó ag caithí Patrick a bheith cormach mar tá ban eile aige anis agus níl clú ag ban amháin faoin meall eile. So nuair bhíonn sé ag bualadh le chéile Patrick agus Dan óach bíonn sé ag dul sin porc. Ní thugann Patrick O'Connell cead do Dan ó chun teacht mar hampla go dtí an teachtormhaine nó go dtí an teachchatá acu nó chun casú lena chláán nua bíonn sé ag bualadh le chéile sa forc agus go minic nuair éiceann
Patricio O'Connell daoine eile ó bhfuil aithne ag a orthú dearann sé ní hé seo mo bhac ach seo mo nia, my nephew. Agus bín Dan ní bhíonn sé sásta bhí sin agus ar nó is féidir leat é sinna hiiscint comh agus ní héann sé an bháil do cúpla argón sacu agus san sin téan Dan arás chuig éireann. Agus an rud bránach ná tá an fáiban ag Patricio O'Connell tar éis sé seo. Ag dear na chuigetí tá sé tin agus bugann sé arás go Sasanna, bugann sé go London. Ní bhíon á taon aige nó a cheach haon aige. Bín sé ag fánacht lena dearthóir arás i Sasanna. Ní muid cínta an bhfuil sé mar an dearthóir céine a luí mé rimhe Larry O'Connell. Bín sé ag fan le dearthóir éigen ar nóí hína cluine an bhór ag an am seo in éireann agus le héirnig. So bugan sé arás an sin tá pneumonia aige, fágann sé a bhean, so tá an bhean híos an seo sa Spáin agus tá pneumonia ag Patricio O'Connell agus an sin fáin sé bás in ní sé chuigení. Agus níl mór an aige, níl mór an airgad aige, níl sé an cháúil timppla na héir nó timppla na hórpa, nó inir mar sin beidir sa Spáin go pointe ach an sin i ré na 60 na 70 na 80 na 90 na náisiís ní bhíon aine in éireann ag leabhart faoi Patricio O'Connell agus fós na léinn de seo cínse an chuid is mó den na héireann ag éisteach leis an scéal seo ní clú ar bith agah grau lad dar an Patricio O'Connell agus bhí sé an bhanistóir ag Gaeilge Betis agus ina chaptaíon ag Manchester United agus gur hála an méid seo rudaí dó. Now, ar nóí, ní angel a bhí ann ar churb agus ní athair an bhá a bhí ann gan dáis. Ach fós scéal anna simú agus an rud bránach faoi freisin ná gur unmarked grave aige i London. Ach Harla rud éigen an sin thart ar 8 mbliana ó hin. Tá siú feachtas nua dar bhain Patricio O'Connell Memorial Campaign ó Memorial Fund agus le 10 mbliana nús nó 8 mbliana nús fiú tá lán rudaí difriúla déanta ag daoine difriúla clán Patricio O'Connell nach freisin just daoine ar an meas acu ar an scéal do chreidse a bhí ag O'Connell agus bhí si de géirí cúpla rudaí dhéanamh ionas go méid níos mó aithne ag éireannig agus ag Spáinnig freisin ar O'Connell agus na rudaí a rinne sé. So thug siad uí ceart dó i London, thug siad freisin a bronze bus dó i stád Gaeilge Betis atá fós an seo níl se cúpla kiloméadar weim agus mis ag tafaidú an fud chraile seo. Rinne siad mural dó hús a méil féirste ar bhóthar na bháil ceapam an áitrá sé ina chónaí agus sesin ag fannacht an sin le nó ag imirt le Belfast Celtic an sin agus plac im lá clia an áit ará sé ina chónaí comh más sa teach an ará sé ina chónaí nó sa teach a dás sé a níos ann. So ar leid tar rud aigen agus tá níos mar rudaí le fáil ar lína ar nó agus scéaltaí tar friúla scrífa faoi cúpla leabhar comh má ag fós na líon seo níl mór an is ag daoine cé a bhí ann agus cinsáis duine a bhí ann agus an scéal lomláin a bhainein le Patricio O'Connell agus mar dúirtmin sin tá gan ó trí ráfla nach bhfuil man sin an a bheith céad fan géad cín sa fuhu. Ach beidir go mín an scéal fiú níos síimsúla agus simúla mar gheall ar sin. Ach sin scéal Patricio O'Connell, so níl mé im éonar mar chuine éarnach a bhí i mo chónaí i Barcelona agus a Seville agus bhí beidir scéal nó saoil beagnaín difriúil acu bhí duine eile agus is a kindred spirit ar chlí le Patricio O'Connell agus mar dúirtmuid an sin ní rá sé ina angel ar churb i rinne sé a lán drochuirdaí ggóirithe maidir leis an chlán a bhí aige agus fáibanna tíomhmuid sin fork ach bhí sé mar bhaineisteoir anna bhá ag an am agus rís chun le líga a bhuachans le Gaeilge Betis fós rud ag an nachhfuil déanta ag aine ó hin agus cínsa nachhfuil aontainna chun déanú ar bheith blianta agus blianta eile éocht do chreidsa agus freisin gachar de rinne sé timppla ar Barcelona chun cabhraí leis an club ag an am sin agus an cogadh cathartha arsúil hús an sin. So, tá sulam go bhain tú taitneamh as sin tá sulam nach chuir sé ro sport heavy agus
gur dólam sibh rud éigen faoi Patricio Colin Bidger forgotten man agus lad bhfuil dearmid déanta go lán daoine is star na hhéireann agus star sport na hhéireann. Má tá sé bhgéir níos mó eagraní cosúla seo má le star na hhéireann agus scéaltaí ar friúla beidir scéaltaí arís atá dearmid déanta daoine arthú den not in dearmid chun riomhos nó beidir teachtacht a cheola bhuaigim ar Instagram ar liam.learnirishonline nó freisin teachtacht na riomhos ar liam.learnirishonline@gmail.com. Mína mína buchas as a bheith géisteach leis an EAGRÁN seo agus as a bheith géisteach le Gaeilge Weekly mars gnách tá fear bhuaich agus dá me liveréis an teachtain seogan. Slán agus bannacht.